Cov phooj ywg na, lub sij hawm no na, tuaj txog teb tiag lauj. Tuaj txog teb na. Cov phooj ywg na, nej saib na, ntawm lub no, ntawm kws qhov chaw no mas ntxhab heev na. Ntxhab tiag tiag na. Ua tim li no na. Ntxhab kawg na, nram hauv na. Cov phooj ywg na, leej twg kho siab ces yog xav tuag ces tuaj dhia lub pob tsuas no na. Lub pob tsuas no ces siab tiag tiag li na, noj puas tsaj hauv no na. No na, ntses li no na. Li no na. Peb saib na. Li no na. Tuaj no ntag, nim no ces ntxhab heev na. Cov teb phua ntsam no ces peb cov na. Tuaj txog teb qos na, cov phooj ywg, lub sij hawm no ces yog pib mus tso qos na. Qhov ntawm no na, qhov ntawm no tus tom hav thiab qhov nyob sab tim roj dlo no yom. Cov kws fab fab no los kuj yog thiab na, tiam sis mas muab cog zaub nyuj lawm yom. Lub neej kws nyob toj siab ces yus nyuj thiab, yus nyuj thiab ces yuav tsum tau cog tej nyuag no yus thiaj tsis sua khwv pes tsawg na yom. Yog sim mus ntshov ces laj ntshov kawg li na. Lub neej nyob toj siab ces tsaus huab nti xwb na. Puas muaj leej twg nyob toj siab thiab na? Muaj leej twg nyob toj siab ces los peb sib tsom sib saib ua si na. Cov phooj ywg na, tham peb kwv qab qos na, kwv puag tim thaum no kws tsaus huab me me os. No na, ntsia nkaus cov ob tug ntoo saum no, puag tim na, tim kws dawb ib qho na yom, ces tuaj puag tim no tuaj na. Tuaj na, ces thaum no tuaj txug lawm na. Lub sij hawm no ces cov tib neeg kws rauv taws nchu nchu ces ntsov nyob tuaj tom no lawm na, ces kuv tuaj dhau na. Ces hnub no tsaus huab kawg na, thaij los pum tsis meej pes tsawg thiab, sawv daws lam saib ua si na yom. Mus na, lub sij hawm no na, mus na peb mus cog qos na, thaum no cog qos tiag na. Muaj ib txhia tib neeg na txiav kev qos tom no na, mus saib na. Tej qos ntau heev li na, tej qos ntau thiab na. Puag tim no los rau hauv no na. Cov no ces tuaj pauv zos na, cov no na. Tuaj pauv zos.